Bubagrani Asema Shalorogi 26 Asrambari Constituency East Singisora Eba Lathakolok Bisini Chakrakjuk Podini Debormani Nukhung Kopla Nugui Nukhung Shnamiri Lekha Asrambarini Tipra Mothani Adongsong Aro Thangi Manjakha Khwai District Zonal Chairman Boromganang Bishu Deborma Tipra Motha Khwai District Working President Boromganang Trithi Deborma District Committee Members Boromganang Dinesh Deborma Block Vice President Boromganang Subol Singh Deborma Committee Member Boromganang Manoranjan Deborma Agri Substanding Committee Members Boromganang Shopon Deborma Senior Leader Boromganang Pritish Deborma Prashanta Deborma Akosong Nong mai ko ba? Nong mai na. Man bukara jeng tang nok ba. Mo bukara jeng nok se. An man nok se. No khorbu sa noga. Khorok ta. Buri kene ke hokan ke te chila kene. Salamang ni ba mane koborta. Tam tong ga bola. Kami silo kai jotan sab song thango. Gai. Ni bo khai no income khai bhai ke khai chala cha. I ko re ga khaya. Ba ta kite man no ta ke chai tang ga tang ba. Ga ba. Ta ke cha. Tam kut tam bu ji kere. Tam khaya. Nin logi khai. An logi kere kya ma. Tiene balo kata. Apa tu di? Pulau hambai sini media person sono. Sini 26 Asrambari constituency di Pramod Haringgai. Sini is Singisora apa Purbo Singisora. Ek number wato. Sini Chakrajuk Podini Deborma. Bini nukungo bini nok kepala eba nok khamia. Apa sung kana sini sung bini nukungo bono ini kebangma pairi me pano bini je tuli thangjak tono tuli kaisabang kaham kurai a tuli runo sung kisa tuoi sung tuli paya kana tini bin tuli rok sung kisa thepaka te je khamasa sung khaika abo pulina sung kana sung musung ngo sini pulina sini
bubagra eba tini ha bubagra no sung balakhe hambaya furu bini asima salno rugoi sung tini o suba su khamangu sung bono rang puisa dimi ho bil bumui sung tini sini tamnai gorib eba sugya nukuno sung suba su khana sung tini ro phajaka sung tini ro phai manjaka sini kwai zonal kwai district zonal ni chairman sini borong rang bisu deborma tei phai manjaka sini asrambari sabija asrambari block committee ni vice president sini borong rang Subul Singh tei phai manjaka block committee ni member sini borong rang Manoranjan Deborma tei phai manjaka sini agri standing committee ni committee member sini borong rang Dasupun Deborma tei phai manjaka sini district committee ni committee member sini borong rang Dinesh sini Rapitis tei sini Mama Utkolsong tei sini senior sini Da Prosanto tei block committee ni member sini borong rang Kuntusong tungo sung tini oro je mansak sung je suksak sung tini sini bubagra ni asamani salorogo sung tini oro kisa siba su khana hin phaika hambai Krishna are hai Kena gini ge. thangana mana obung jak ta bo obong jagya sare hai sare au barasi kaki no tini oro sabo suba su khai pai Tini raja ta koto. Tin raja do coba sok kita no an to wate sija ka tong na jaga kuri ko tam kuri. Ano ke coba sok kai kuri tin raja coba sok kita. tam suba su khai pai bro Iko no log tim log ibu coba sok kita. hambai Balakin hambai chini media persons na. Jungtini chini Purbasing Isara edisi village ni bisinga klaijak chini buku bakra buduloki. Podeni deberma bin nukungo wati pampio belai jungjal khai tongjau ini jung khanaka mangkai chini bubagra ni badina rogoi kana bini badani sal haiban jung khana rogo bibinno samungo engagement nungnai abni bangai jungtini sikangni salo khairika bini nukungo belai no jungjalo boklaijak wati pampio ma thujaiya bin chari khroni tongo chela te buri khrocha masa kai rohor ka bin location kerei engkai bo BPL ekjon poribar bini nok ekdom hamia engkai bono sikang rogo bo kebo bono nok rok ni kuno scheme rok ni bangai bono kuno initiative na harili ambagai botini nok mai angai tokha buskani salo chung sakbai tong je mansak chubanai ge belai khari chucho haibano chini bubagrani birthday ni salo kisicha bohoro thupurpano khakchama mani chotu hinai chung kisicha chini je chuktei chini bising tike khokja khoni chubalai tini bini nukungo kisa bini nukung rok kiching biching rok na chung kisa maintenance khairika hambai